Hvað er svona sem þú segir þú ert nýbúin að sjúga úr gasblur? Gasblur? Ég veit það ekki, ég hef aldrei pælt í þess. Ætli ég heilsi ekki fólkinu, svona tvisvar, þrisvar. Og já, kannski endur tekið nafnið mitt, svona þrisvar. Kynni mig. Ég veit það ekki, svo held ég að þetta endur alltaf bara í einhverjum hlátri. Hláturinn er mjög fyndinn líka. Get ég aðstoða? Já, hvað, er allir bara kaffi þarna? Nei, ég er örglýr. Þarna, tvær freska og fylltist við sem kamil. Ok. Var það eitthvað fleira fyrir þig? Nei. Það er það 1420 krónur. Flott. Gjörðu svo, takk fyrir. Ekki allt í góðu? Jú, allt í góðu hér sko. Er það ekki að sinna þessu? Jú. Að pípa? Kvöldið get ég aðstúðað. Vaniki raki saluki. Nú sýttu þú límið sér í Winston Blue. Súham, ég súsa, priblið sér búið sér súsa. Davæt þá, fórstu skattir. Þetta er papir komið þess. Hrefum múið á fríra á þekk. Njæ, mislíðu sér þú væðum að dótinginja. Człowiek jest 10 razy większą sierotą z tym workiem plastikowym. No, c'est le monstre qu'on offre si quelqu'un achète beaucoup. To jest napad! Je vais zadzwonić na police! Nigdy nie zadzwonisz, jeśli cię ze sobą wyjdzie. Hey, yo! Aim mulcher a foe of her manos and her railway! Ha ha ha! Tram a sragen troge! Raction on a fraction troge! Yo! Yeah, for a molotin, all of her minuting her anal. Off the raction troge! Fire a foe! Yeah, I'm a pile of foam, yeah. Thomas also me French gun. Ég er að spá því í fá mig það líka. Tvær franskar og Thomas. Hefur þið heyrt hvað er sagt fólk með plastpoka? Það séu aumingjar. Nei, hvað er sagt þannig fólk? Það séu aumingjar. Ég skil það samt ekki alveg, af hverju er einhver sérslega ástæða fyrir mig? Já. Hótt ég. Nei, sérðu, þarna er gauður með póka. Sérðu hvað hann er aumingjarnir, við vorum akkur að tala um fólk með póka og svo bara voilà, byrðið skæði með póka. High five. Ömurinn minn! Stop!
Þetta brjálaði gaur með póka. Er það með eitthvað mikið mörsku brjálega? Já, ég held að... Ég meina að Jón Glar er alveg fósiti og eitthvað og síður hann er alveg að rokka með. Mér varst þú samt alveg óþari? Hvað? Að velta bílnum? Já, algjör óþari. En við erum alltaf spenntir. Ég er ekkert spenntur. Hvað er það? Ég er bara ekkert spenntur. Ég er eiginlega bara drullu pirraður. Við erum ekkert að fara bakk út úr þessu, sko. Nei. Við erum líka kolvi. Já, og bíllinn er í handbremsu. Hei, tannburstinn minn er hérna. Tannburstinn? Já. Hvað er það að gera? Ég er búinn að leita hann varlega tjá. En eins og, ef þú ert að tengja mikrofón á sviði, hvað gerur þú þá? Vá, ég hef aldrei pælt í þessu. Ætli ég banki ekki tvisvar létt með vísifingri á mikrofóninn? Tel ég síðan upp á tvo, endur til hvað? Og ef það liggur þannig á, kannski spyr ég hvort að fólk er ekki í stuði? Kannski var ég alltaf svo góður hugmyndir í sturtu.